Koj niam, peb thaum tuaj tuaj luaj tej no thiab. Fab tag npaum no thiab. Tshav kub tshaj os. Peb mus tsis los na. Tab tom tuaj mus teb na, koj mus tsis nkag. Tab tom pais pem neeg zos na. Ua hauj lwm nram nroog los yuav tau lub koob thaij no yuav mus thaij duab pem nej zos na has, yuav mus thaij duab tso toj siab pem os. Neb pais ho ntev neb mam los. Pais kab tias ib chim tsaus ntuj ntawd. Koj es nim yuav lawm lub koob thaij haib mus koj ntag. No kuv yuav ib phav tawm dollar hoob, tsom me luaj zoo. Yog no yog tias koj kam no ib chim koj tuaj thaij kuv ob peb daim duab ntxuav cia, hnub laus thiaj tau saib os. Tau kawg mas, ib chim koj tuaj mam li thaij kiag rau koj. Li ntawd na, ib chim nco ntsoov. Neb mam pais ib chim neb mam los. Koj niam, peb txiv neej tham txiv neej. Koj txiv, koj ncaws kuv dab tsi na? Yeej yog hais tias koj tseem nco nkas hnub no tseem tau txog. Koj tus neeg koj cas phem luaj na, kuv tsuas thov kom nws yuav kiag tau lub koob thaij los mas. Kuv nyuam qhuav kom nws ib pliag thaij daim duab saib, hnub laus thiaj tau saib xwb na. Ntuj ntuj, thaij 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 kiag kuv no rau saib. Yog tias hais heev tag npaum li ko ces tsis thaij thaij li mas. Thaij los thaum tsis thaij los yuav mus teb. Yog xav xav thaij ob peb duab coj mus rau nws tau saib, niaj hnub niaj hnub niaj hnub muab tsom mas tsom koj. Tsov tom mus caw ntawd, xav hais tias mus yuav txiv tsis nco yus na ha, tseem muaj qhov nco nco xav xav thaij duab yus lub npe li os no thiab ne yog. Tsis tuaj thaij mas mag xwb mas, tab sis kuv twb tias thaij nws ib leeg no, nws tus txiv tseem tuaj thiab mas kuv tias npeb tas lawm no yog. Poj niam mob tsim ne, kuv khaws noj tab tom no. Yuav rau qhov twg thiab a? Qhov kub kub no, yuav zog rau qhov twg ne? Zoo nkauj tiag li. Ua, tas li. Rau sab tes kom ntev zog. Ib ob. Tsov tom no tom tsis los ua tshais noj los teem nka ntxov ntxov lawm ne yog. Muaj tog qws ne. Ua no kiag xwb soj. Ua cas es. Cas koj lam tuaj ntaus kuv dab tsi na? Thaij duab cas koj lam tuaj nplawm kuv hu nkauj no na? Thov txim nkaj, twb yog tias kuv xav yuam kev, yuam kev na. Xav yuam kev deb no, kuv hu nkauj nyuam qhuav tham tshiab tshiab xwb ho, no ces nws khiav mus tsev tau tham koj lav lawm. Tus muam, thov txim, nkaj ntawd koj mam tham koj hluas nkauj. Npaj saib zoo na, ua tsis mas saib zoo na, thaij lwm no xwb os. Tus hlub puas mob na? Mob li os. Mob ces wb mus saib tom hav zoov pom siav tas doog ces wb pais tim hoo mom. Tom no ntawd mas txawm kho ntawm koj thiab yom. Mus saib tim no.